Aƒetɔ, míegada akpe ne Mawu ɖe miaƒe agbewo ta. Bien-aimés, nous remercions une fois encore le Seigneur pour vos vies. Abe nye gblɔ va yi ke woko nenea, messagewo gbogbotɔ le YouTube dzi. Comme nous vous l'avions déjà dit précédemment, la majorité de nos messages est sur YouTube. Aƒetɔ Yesu na yra mi. Que le Seigneur Jésus vous bénisse eye wòadu dzi na mi. Et qu'il vous donne la Eƒe victoire. asi nɔ miaƒe agbewo dzi. Que sa main soit sur vos vies. Teƒe etsɔ va dzi míekpɔ ale Lɔti ƒe vi eveawo wowɔ nu gbegblẽ baɖa ye wova dɔ wo tɔ gbɔ. En vérité, hier, nous avons vu comment les deux filles de Lot ont mal agi en allant vers leur père. O kpɔ gbegblẽ ko he va agbe ya me ɖa. Regardez cette destruction qu'ils ont amenée dans cette vie. Mawu ne ve mía nu wòaɖe mí tso le gbegblẽ baɖa ma me. Que Dieu nous aide en nous sauvant de cette vie maléfique. Egbea míle dzi míakpɔ Mose agbalẽ ta 20 kpukpui gbãtɔ kple evelia. Aujourd'hui, nous continuons avec Genèse 20. Eye Abraham ʋu le afi ma yi ɖe dziehe nyigba dzi eva nɔ Kades kple Sur dome eye wònɔ Gera vie. Genèse 20, le verset 1 et 2. Abraham partit de là pour la contrée du Midi. Il s'établit entre Kadès et Tsur et fit un séjour à Guérar. Eye Abraham gblɔ le srɔ̃a Sara ŋuti bena ye nɔvi nyɔnue eya ta Abimelek Gera fia na wokplɔ Sara vɛ na ye. Abraham disait de Sarah, sa femme, c'est ma sœur. Abimelech, roi de Guérar, fit enlever Sarah. Ke le zã me la Mawu va Abimelek gbɔ le drɔ̃eƒe gblɔ nɛ bena kpɔ ɖa aku kɔkɔ le nyɔnu si nèxɔ la ta elabena ame srɔ̃ ye. Alors Dieu apparut en songe à Abimelech pendant la nuit et lui dit: Voici, tu vas mourir à cause de la femme que tu as enlevée, car elle a un mari. Nyateƒe Abraham eƒodo Sara ƒe mɔzɔ ɖo Gera. Abraham gaɖa dzi ɖe fi ya ke be ye nɔvi ye nye nyɔnua me ye srɔ̃ ye o. Et dans cette marche d'Abraham et Sarah jusqu'à arriver à Guérar, Abraham était encore obligé de mentir en disant que c'est ma soeur, c'est pas ma femme. Agbe ɖewo lia la te nɔ mɔto xexea me ke kaka la be va Kristo gbɔ hã la ganɔ me wɔ elabe meɖe mɔ atitsoga etsrɔ̃ agbemɔ ta la ganɔ ɖe ɖe go eya la ɖe ɖe go be esime ke be yexɔ Kristo dzi sea agana agbe xoxo ma ɖe ɖe go le me o. Il y a certaines vies qui nous suivent, même si nous venons en Christ, car nous n'avons pas permis à ce que la croix, la puissance de la croix puisse détruire cela. Nu ke de vototo Kristotɔ kple xexemetɔ domea enye be ame kukua woɖi dzo le agbe me. Ce qui est la différence entre le chrétien et celui-là qui est le païen, c'est que le vieil homme est ôté de la vie du chrétien. Ame sia ame ke me ame kukua kɔtɔ gale ede nye mɔnyagblɔlawo archevêque yo, bishop yo, apôtre yo, pastor yo, évangéliste yo, prophète yo, docteur yo, nuka ke wònye le woƒe aƒeme hã, na ame kukua kpɔtɔ dziɖu le eƒe agbe mea, amewoa ŋkɔ nye Mawu ƒe vi aɖe kuku o. Tout le monde dans la vie de qui il y a le vieil homme, que tu sois pasteur, que tu sois bishop, archevêque, peu importe le titre que tu portes, il faut savoir que il n'y a pas encore cette nouvelle naissance dans ta vie. Ame ɖe ke kpɔtɔ gale adzeɖaɖa dzi adzeɖa leke Kristo la te nɔ ame ma agbe me no. Celui-là qui continue toujours pas mener la vie de mensonge, comment est-ce que Christ peut trouver refuge dans cette personne? Leke ame ɖe be yekpɔ ɖeɖe yetrɔ dzime nye Mawu ƒe vi koa egale adzeɖa ma nɔviwo le akpata me le me Kristotɔ yi o Mawu ƒe vi yi o. Comment est-ce que quelqu'un qui dit qu'il s'est repenti et qu'il est devenu enfant de Dieu va continuer par mentir? Cette personne est en train de mentir à elle-même, elle n'est pas repentie. Aƒetɔ nena mía amenuveve bena míase míaƒe agbea ƒe gɔmeɖokpe gɔme. Que le Seigneur nous accorde la grâce de comprendre le fondement de notre vie. Mía tɔgbi ya kplɔ srɔ̃ le asi va gblɔ adze ɖa bena yi nɔvi ye ye fia Abimelek tɔ nye va xɔ si eda ɖe gbɔ abe srɔ̃ nene. Notre patriarche Abraham était arrivé à Guérar et a menti en disant que Sarah était sa sœur et Abimelech a pris Sarah comme sa femme. Amenuveve gã yi ke Mawu wɔ na mí nye be Mawu va yi ɖe Abimelek gbɔ le zã me va to nɛ le drɔ̃ƒe bena nyɔnu ya ke ya Abraham ye nɔvi ya. Menɔ dze ye srɔ̃a ye ta da asi le eŋuti nɛ. La grande grâce que Dieu a déployée cette nuit est d'aller vers Abimelech pour l'avertir en disant que la femme en question n'est pas libre, elle est une femme mariée. Ebe yeawui la ku le nyɔnu ya ta ne ne gbe mada asi ŋuti o ye la wui. Et Dieu a dit, si tu ne laisses pas cette femme aller, je vais te tuer. Nyateƒe ne nye Kristotɔ ye ame ƒe nu nɔviwo nu le gbɔwò alo ame ɖe ŋuti gbɔwò ye le zi dzi kple akpa sesẽ be yematsɔe ne gbeɖegbeɖe akpɔ oa, mekpɔ nye Kristotɔ ɖe kpekpe o ye Mawu mate zɔ kple wò le nɔnɔmea me o. Et en vérité, si tu te dis enfant de Dieu, mais tu gardes quelque chose qui appartient à autrui et tu refuses de remettre cela, ça veut dire que tu n'es pas encore repenti. Ame ɖewoa ɖe ɖevi ɖe le wo gbɔ gbea menye wo ŋutɔ ƒe vi ye o vɔ woɖe adze be ɖe ye ŋutɔ ƒe vi ye wofi ɖevia woɖe adze nyɔnua ɖe adze kɔ efua va kɔ na nu ya ŋutsu bubu bena evia ye vɔa nyɔnua nya nyuie ɖe be ɖe ɖevia me ŋutɔ ƒe vi o ŋutɔ hã nya be ɖevi ma me ƒe vi o vɔa ela xɔ ɖevi ma da ɖi si be evia nene nɔviwo ɖevi ma ɖe ʋu gbe na etɔa alo nɔa ne ɖevi ma tsi gbɔ ke le kua wòla tsrɔ̃. Bien-aimé, il y a certains qui ont menti pour la cause d'un enfant parce que arrivé un moment, ils avaient un problème d'enfantement et ils sont passés par d'autres moyens pour avoir un enfant. Au lieu de confesser cela pour que la restitution soit faite, ils sont en train de toujours garder cet enfant et cela se passe parfois au su du mari. Il doit faire la restitution. Si ce n'est pas le cas, lorsque vous allez mourir, vous irez en enfer. Kristotɔ vavãtɔ kpɔa ewɔna ɖɔɖɔɖo me ame yiwo nu wòfi tsã metsina gbɔ egbugbɔ kɔ atrɔ na amewo fia amewo be nu fia amewo be srɔ̃ egbugbɔ na nu ko menye tɔwoa ana ŋutɔ. Bien-aimé, celui-là qui se dit réellement un enfant de Dieu ne doit pas tarder à faire la restitution. Il y a certains qui se disent enfants de Dieu, mais ont volé les choses des gens et ils tardent à pouvoir restituer cela. Il y a certains qui ont volé la femme d'autrui, ils ont volé le mari d'autrui, ils doivent restituer tout cela. Le dzitsinya nyui dzitsinya dzadzɛ kɔkɔe ta la gbugbɔ mi ke menye tɔwoa ana ŋutɔ. À cause de la bonne conscience, à cause de cette conscience pure, tu dois retourner ce qui appartient à autrui. Kristotɔ legba ke wodu fe le wo nɔvi dzia woakpɔtɔ na adze ɖa na amea ana amea ble ana dze ɖa moato ya teƒe gbegbe ɖa kpɔ ana dze ɖa wodu fe vɔ tsoa wòla to fe nɔviwo vɔ ana gatɔ na dze ɖa ne nɔviwoa nɔviwo awɔ nu vɔ fe akpe nu vɔ ke awu eɖe fu ŋutɔ. Les chrétiens qui se disent enfants de Dieu, qui mentent, ils ont contracté des dettes. Au lieu de les payer, ils sont en train de tourner la personne, ils sont en train de tourner autour de l'histoire et ils refusent de payer cette somme. Ɖo nye xɔtetɔ ye nɔviwo ŋuti gbɔ ame ɖe ŋuti gbɔ o eye edzitsi nye menya ɖeke kɔ gbɔ no kɔ agbe ɖe kpɔ ye le gakɔtɔ le gbe dom na ame ne va si be Mawu ƒe vi nenea amewoa makpɔ kristotɔ ɖe kpɔ ele ble ɖokui kpɔ le ŋutilã me. Bien-aimé, si tu te dis enfant de Dieu et tu as des choses d'autrui auprès de toi et que ta conscience ne te reproche pas cela, mais tu continues toujours par dire que tu pries, tu fais ceci ou cela, tu es dans l'ignorance et tu vas périr. Kpekpe nelia ena nya bena ke Abimelek meda asi nu haɖe o eye wògblɔ nɛ bena aƒetɔ ame maɖifɔ ye hã nawua. Le verset 4, Abimelech qui ne s'était point approché d'elle répondit, Seigneur, ferais-tu périr même une nation juste? Ebena o yi medze agba ɖe kpekpe o ɖe ye ŋutɔ be ye ŋutɔ be ye nɔvi ye be yeawu ya ame maɖifɔ be yeawua. Et il dit qu'il n'a pas offensé qui que ce soit, que lui-même il a dit que c'est sa sœur. Mawu bena mata ye yi so xɔ ɖo ye ta ye va gbɔ zãmu ɖo. Et Dieu a dit que c'est à cause de cela qu'il est venu auprès de lui cette nuit. Aƒetɔ ne ƒom ƒo ne mi ya dzi be yeaɖe mi ye. Lorsque le Seigneur nous parle, c'est pour pouvoir nous sauver. Aƒetɔ ne xɔ na mi ne wòava nya nu sugbɔ. Que le Seigneur Le Yesu ƒe ŋkɔ me. nous aide et nous Ose sauve. Nɔviwo kaƒo subɔla Salomo ƒe ŋkɔ kple nɔvi ɖela geɖe ƒe gɔme. Le Seigneur revienne à notre secours et nous fasse grâce. Vous avez entendu la voix de votre frère et serviteur Salomon interprétée par la sœur Dela. Ne Yesu meva kaba woatsɔ nya gase mía ŋkɔ. Et si Jésus tarde à venir, demain nous continuerons. Gate yɔ mi nɔmba ke gbɔnɔ dzi 89 40 40 89 83 70 40. Vous pouvez nous joindre sur les numéros qui suivent: 90 27 28 43 ou le 99 55 75 46. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur vous bénisse Ŋkeke ne dze dzi na mi. Et que la journée vous soit bonne. Amen. Amen.